Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Малум тирвал, чи районда хейлин хуьрер кьери хьанва, инсанар патарал физва. ЯтӀани и ватан кӀандай, жуван хуьр кӀандай, кӀвал кӀандай, инсанри и хуьрер хуьз алахънава. Чи районда гуьзел пипӀерикай сад Пипер хуьр лагьайтӀа, зун ягъалмиш жедач, вучиз лагьайтӀа атӀа советрин девирда и хуьруьн гуьрчегвилер, и хуьруьн тӀебиатдин гуьрчегвилер себеб яз ина аялар патал лагерар, пионерский лагерар тешкилзавай тир. Яни ина инсанри чпиз зегьмет чӀугвазвайди хьиз ялни язавай тир. Къенин юкъузни хуьр амазма, хуьруьхъ вичин тарих авай, хъсан ихьтин чкаяр амазма, ятӀани, гьелбетда, хуьн патал, хуьре яшамиш хьун патал са гуьрчегвилер бес жедач, адаз социальный рекьяй ихьтин къуллугъдай службайри чпин кардик кваз хьана кӀанда. Ахпа сад яз и здравоохранение, яни медицинадин рекьяй агьалийриз къуллугъ тийиз хьайитӀа, ина четин жеда аялриз, четин жеда яшлу инсанриз. ГьакӀ хьайила и чаз малум тирвал, и социальный сетризни ихьтин арзаяр къвезва, бес хуьре духтур авач, аялрин духтур авач. Чун мажбур жезва маса хуьрериз физ, гьанани кьабулунин рекьяй ихьтин хъсан къулайвилер жезвач. И кардай кьил акъудун патал чун исятда хуьруьз атанва, исятда зи суьгьбетчини хуьруьн агьали Алиева Мапири вах я. Салам алейкум. Алейкум салам. Санлай хуьруьн гьал, дугъриданни тӀебиат гуьрчег я. Квез лугьун хьи, Дагъустанда ихьтин гуьрчег чкаяр гзаф авайди, ну, лап гуьрчег чкаяр и чи Кьиблепатан Дагъустанда авайди я, гьабурукай сад яз Пипер хуьр. Заз куьне хуьруьн гьал-агьвалдикай, куь шумуд кас санлай яшамиш жезва, са кьве гаф заз кӀанзавайди я. Хуьр чи акъвазна хъсан хуьр тир. Инлай вилик атӀанал хъсан бассейнярни эцигнавайди я. Райондин вири къуллугъчияр къвез дихъатарни ийизвай чкаярни авай тир. Ахпа гила хуьр чкӀанва, хуьре иесивал ийидай кас авач. КӀвалерни авазвайди, населениени авазвайди. Исятда ина вири хуьрерилай школадиз физвай аялар чибур гзаф авайди, Пипер хуьре, гъвечӀи хуьре физвайбур авайди. Примерно гьар кӀвале пуд-кьуд физвайди аяларни. Исятда, наверное, са кӀус девятыяр куьтягь хьана, са кӀус кьван тӀимил хьанва. Гьадалай гъейри за сад кьилен тахсир тазвач, чкадал духтур алач. Вири исятда давленияр ава, болезнияр ава, лично за исятда рахаз жезвач мез гелкӀиз. Зайтар хуьруьнни чи ана сабар рехъ авайди, кӀам авайди, я къвайила къвез жезвач, я эверайла къвезвач. Вучни духтур гьанай я? Зайтар хуьряй я. Вучни авайди лагьайтӀа, вичин жалобарни авайди я, зи кьил хъсанзавач, начагъзава, муькуьди лугьузвайди. Заз лично а касди вичи лагьайди я, Мапири вах, куьне райондай фена тӀалаб ая, квез помощь цаз. Ну, зал арза ийимир. За арза ийизвач, зун райондизни фейиди я. Кхьена лагьана письменный гъваш лагьана виридан патахъай. Ну, хуьр кӀвал я, гьахьтин кӀвалахзаз кӀан хьанач. Вучиз лагьайтӀа Шихид хуьруьн чаз отказ ийизвай туш. Фейила рабни язавайди я, килигни ийизвайди я, эверайла къвени ийизвайди я. Ну, мензил яргъал я, яргъал я, чаз авач машинар. Аялри чи ина кьил хуьдай гьахьтин кӀвалах авач. Дербентда авайди я зи гадаяр. Вад аял хьанвай за етимар. 20 йисуз за кӀвалахнавайди гзафни Дом культурадин рекье. Шихид хуьруьн Дом культурада методист хьанвайди. ГьакӀ вахтунда чаз четин жезва, чаз куьмек кӀанзава. Куьмек лагьана гила чаз иллаки чаз пул це лугьузвач, затӀ це лугьузвач, я це лугьун авуртӀа, етимарни захъ хьана. Ну, гила духтур авач лагьана, куьне хабар яхъ ман халкьдикай. Авач духтур, чкадал жезва. Чаз са, аман куьред ина авай инсанар Америкадай атанвай хьтинбур. Гьабурукай хабар кьадай са касни авач. Ну, налогар къачуз къвезва. Вахтунда, я? А кӀвалах ийизва. Я чна ваъ лугьузвай са касни авач. Исятда дуьньяда ихьтин чӀуру уьзуьр пайда хьанва, коронавирус лугьудай. Гьадан вилик пад кьун патал прививкаяр авун кӀанзава. Яб це гила ихтилатна чан сагъ хьуй, Аллагьди хуьй куьн. Ингье Махачкъаладай хтана са аял ина. Гьа, гьадан дидеди куьмекзавай тир. Постоянно чи духтур гьам я. Гьадан дидеди язавайди рапар. И йикъара заз рапар яна, за гьа жо сахар авайди я, рахазвач кьураз. И йикъара атана рапар яна заз лагьана, авач лагьана, икӀ авуна гъиле къвемир лагьана. Гада хтана, температураяр акъвазна, хъфена Махачкъаладиз, дидени чагъ хьана. Им таб гафар туш ибур вири. Гьа са гаф заз, зун гьахьтин инсан я. Начагъ хьана тухвана диде исятда больницада ава. Ахпа больницада аваз ина мад гьарай акъатна, кӀвале авай итим начагъзава лугьуз. Хъша ана аката гада, тахь Кьасумхуьрел, ая анализар, накь хкваш лагьана, хутахна буба Кьасумхуьрел больницада эцигна. Исятда и кардикай чи духтурдиз хабар авач чаз. Ну, хотя бы вацра садра, кьве неделядилай садра и хуьруьн къене Обход авун кӀандачни кьван, вучни чазва, вуч тӀазва. 35 йисалай аял хьана зи кӀвализ, шумудра шалана атанач. Детский врачризни чизва Кьасумхуьрел. Эхир за гьам тухвана Дербентда квартира кьуна эцигна исятда. Вучиз лагьайтӀа 35 йисалай хьанвай аял я заз. Килигдай кас авач, чан рикӀиз кьервар. Адакай заз дакӀанвал авай туш. Вичи чкадал гур кӀанда кӀвалах, халкь. Яни духтур авазва квез, амма чкадал жагъизвач. Чкадал жагъизвач, адаз четинзава гьана, иниз куь Зайтархуьруьз инлай алад машиндихъ кьван рехъ аватӀа, къайила къвез жезвач. А исятда пункт гьинватӀа килиг, ни тамун кӀане вичин дидедин кӀвале авайди. Физвайди я зун кӀвале ава. Гьа. Гьина, гьа, ам исятда хъфейтир, исятда къвезва инлай. Квез гьукуматди эцигнавай медпункт авач ман? Ваъ, ваъ, вичин дидедин кӀвале авайди я, гьана, я пунктни авач. Лишний за гьи чандик атӀана керпичар за куьмекдай, са икӀ хуьруьн юкьвал са пункт хьанатӀа. Аялар исятда ава, исятда беременныйрикай мумкиндиз хабар. Исятда духтурди авачирди, пунктуникай авачирди? Духтур чаз жагъур, чаз куьмек ая. Чаз яхъ духтурар ацӀанвачни кӀелайбур. Гьа. Ча исятда зун валлагь заз исятдани кӀвалах я кӀанзавайди. За ваз лагьана, я апрелдин 20-даз хтанвайди зун Дмитровский Подмосковьеда кӀвалах ийиз фена. Исятда мад зи гунвайди хала шазаланза къвез жезвачни, чаз кефи авач, давление, сахарар авайди. Авайди хъуьтӀуьз килигин. Гьа ихьтин четин положениеда и хуьре. Амма месэлаяр гьикӀ ава социальный рекьяй? Лугьун хьи чна хъвадай яд. Яд исятдани гьа фена килиг, экверин месэла. Эквер патахъай чан сагъ хьуй ви. Пуд-кьуд сеферда фена зи педстанциядиз, арзадиз. АтӀана лагьана, ша чи чӀуру, чи кӀвале са касни авай туш. Ада лагьана хьи, Ариша, я хала лагьана, ша чикай чеб хквезвайди я лагьана секретарди, накь чумир лагьана. Хорошо, мад фена. Пуд-кьуд лагьай гада физ хтана зи кӀвалаз, вучни фена. Ва атай касни хьанач. Эхир зани къачуна агъа, ана, счётчикни гъана эцигна кӀвале. Къени заз атана гьа счётчик эцигдай кас хьанвач. Гьа. Бес мад. Куьне арза ганвани, арза кхьенвани? Арзаярни кхьенва зи, гьабуру газачарни къачуна зи гъиле ава, прокуратурайризни зун гьа кар патал фена, са касни авач. Вирибуру кӀвалериз тухвана я газ саки? А сад-кьве гьа чи кепекар квачирбур ама, амма абуру чна гъана. Бес гьабуруз виридаз счётчикар эцигна кӀанзавачни куьне? Газар ава, газар чна чи вахт-вахтунда гун. Гьа газдин патахъай и са арзани за хьайи. Зун фенвайди я январдиз, пул гана эхира, пуд лагьай числодиз фенвайди зун февралдин кӀвалахар ийиз. Хтана зун мартдиз фенвиз. Фейила лагьана 2700 ман пул акъатзава хала ваз лагьана. Куьтягьзава газ фейила, я руш. Я рикӀиз кьеди, ам кьифер хьанани, къушир хьанани, им ни куз зун авай туш кӀвале, хуьр, вирида чизва ман зун авачир инсанди. Райондизни чизвай зун авачирди. Авачна, эхир зани вучда, авайди ахчуна гана туна, пул хтана фида зун Кьасумхуьруьн почтадиз. Куьне къачудани пул я? КилигайтӀа, 920 манат пул акъатна. Бес икӀ тапарриз сурар я инсанар. Бес куь показанияр абур авазва? Бес гьа чар гваз фенва кьван зун. Гьа чар вичин гъиле ганва кьван за. Гьа, бес икӀ кӀвалахар авурла лагьана, бес чаз къвезвайди 9000 манат я. За лагьана, я зун кредитдай кредит са и аял патал авайди, и чкер аку гьикӀ аватӀа, къени за геж жезвай туш. Гьамиша кӀвалахни за. Еке хуьр туштӀани чи куьчейра фена ман машинда аваз. Чаз мал къарадин ван са акунач. Малар гвайбур авазвайди. Авайди я? Э, малар почти кьуд кален. Къушар хуьзва ихьтин кӀвалин къушар? Верчер, гьиндушар абур аваз. Гьиндушар, къазар, вири авазвайди, виридаз авайди я. Малар абурни аваз я? Э, почти и къуншидик ацадай кьван. Ма маса кӀвалах авай туш, ина гьакӀ хвена. Ва, ва, кьуд калер, вад калер, пуд калер авайди я. Зазни кӀанзавай тир, атӀана лагьана фермаяр къачуна, фена Кьасумхуьруьн рахана райондик, са ихьтин гъвечӀи ам ахъайна къачуна малар кутада лагьана. Ахпа арадин гьа кьена чи советни Руслани, регьмет хьайиди. Къени гьа чкайра кьилни тахьана хьиз, гьакӀ фена, кепекарни гьакӀ амукьайди зун. Ну, вучиз исятда кӀвалахзавай кас ава кьван советда? Советда ава, я гила гьа совет патахъай лагьана чна абур ам ийида хала, килигда, документ хкида за. Хъсан, Мапири вах, гьелбетда, и месэлаяр вири хуьрера гьар жуьре авайди я, но и духтур тахьун четин вопрос я. Лап четин я, валлагь. Алай девирда вообще ген иллаки. Квез виридаз хъсан. Чна и арза агакьарда талукь идарайрал, больницадал ва маса идарайрал. Ахпа куь месэла гьалун патал абур гила гьихьтин къарар кьабулдатӀа, ана чиз. Къени вакцинациякай рахана, вири дуьньяда авай чӀуру азар тирди. Хуьруьнбур гьикӀ куь фикирдалди гьазур яни вакцинация ийиз? Яни чаз хабар авач, валлагь, зун гьамиша телевизор кӀане авайди я, заз эгер тешкилна, духтурар гъана хьуй. Нариман Шамсудинович рахадайла и кар ван хьанва телевизорда, гьарапаркай, ахпа за атана и къуншидин патай, идалай бес зазни икӀ ван хьанва лагьана, чаз гьа гаф атана, малуматвал гайи кас авач ман, духтурри, икӀ раб яна кӀанзава, икӀ райондиз фена кӀанзава, ам ни язвайди я, гьинал язвайди ятӀа, чаз хабар авач. ЧӀехи пай халкь кӀватӀ хьана хьуй гъвечӀи хуьрери. Абур чеб къвезвайди я? Чаз хабар авач гьа кардикай. Мумкин я, гъавурда тур, гьа кӀвалах авуна кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа а уьзуьр чкӀайла чи вири патарихъай агалзавайди. Хуьруьз атана гила за са-садаз ягъизва, я регьу кӀваляй экъечӀмир, ваз яшни хьанва, ваз болезнияр авайди я лугьуз. Зун инал къазар гваз фенвай тир. Сагъвал хьуй, сагъвал хьуй, духтурар, белки герек туш жезма кьван. Ну, гьелбетда, ам за гила гьамани инсан я, гьамани тӀазвалди вач, вичизни гьахьтин болезни ава. Ну, ятӀани Зайтар хуьр чи кӀвачик квай хуьр туш. Мензил ава ман хьи. Ана арада кӀам авайди я, я къвайила машин къвезвай туш, я эверай къвезвай туш. Рагьмет хьуй, дин авай вахтунда, а чаз телефон авачир, йифиз кьулан фериз къведай тир, юкъуз агакьдайвал, кӀвале-кӀвале къведай тир. Гила ваз гьич кьенани, я балаби зу рекьиз, я халал, за рекьидайбур кьаз жезвай туш са гала гьам. Туш, им вучни кӀандай инал, эгер таб яз хьайитӀа. Магомедова Жемиля Пипер хуьруьн медпунктунин заведующий, фельдшер я. Санлай исятда чун авай чка куь медпункт тушни? Да. Ам приспособленный чка яни, тахьайтӀа? Приспособленный, да, приспособленный. Просто здесь, когда я искал, мы помещение искали, вот мой брат согласился. Маса гьукуматдин идара авач, а? Нет, нет. Здесь. Къе куь учётда ина гъилик гьикьван инсанар ква? Сейчас по 185. 185, я? Гьабурукай аялар гьикьванбур? 45. 45. Это по прописке, которые здесь больше, правда, а кто на месте находится, 45. Ну, гьихьтин болезнияр характерни я, гьабурухъ женг чӀугун патал куьне гьихьтин серенжемар къабулзава? Ну, инфекционные, на первую помощь мы всё сейчас, тем более с пандемией сейчас всё связано, вот здесь мы всё уже получили, то, что надо на первую помощь. Но обычно инфекционные болезни бывают у детей здесь. Инфекционные, да? Инфекционные, да. А так, если взрослый контингент, то это давление, ИБС. Гипертония, да? Да, ИБС, обычно в Перекесте только это. Давление. Даже у молодого контингента тоже наблюдается сейчас. Куь къуллугъиз, квез ихьтин, ну, гьикӀ лугьудайди, халкь рази жезвани гьа кардилай, дуьз авайвал лагьана кӀанда? Ну, не знаю, сейчас я слышу, что нет. Есть некоторые, которые, да, жалуются. Ну, гьихьтин себебар яз? Ну, они, чтобы приходил каждый день к ним. Хотя я делаю подворные обходы. Здесь был, правда, такая была небольшая, я её даже не назвала бы стычкой, но я когда подошла, пошла давление измерить, но человек на меня агрессивно просто набросился. Ну, и садра, кьведра хотя бы авуна кӀанда, конечно. Так я же хожу. Я после этого уже, если честно, я уже и к ней уже боюсь подходить, к этому человеку. Ну, а хьана кӀандач сразу куь пациентар? Конечно, хьана кӀандач, да, но если тебя там уже оскорбляют, это не всем, правда, приятно. Исятда пандемиядин период я ман, чӀуру мад ам хьана, ада вичин кьил хкаж хъувуна. Гьихьтин кӀвалахар тухузва куьне, халкь гьикӀ гъавурда твазва? Ну, мы сейчас беседу ведём, да. Вакцинация авун патахъай. Да. Правда, не все соглашаются, а они мотивируют тем, что... Белки чна дуьз гъавурда твазвач абур? Нет, нет. Я им объяснила, что всё равно, в любом случае, вы должны быть вакцинированы, тем более рабочий контингент. Они ссылаются на то, что мы, говорит, посмотрим тех, кто вакцинируется, на их реакцию. Ахпа чна. Гьикьван вахт ийиз уже, йисалай виниз? Не знаю, чё-то они боятся. Вот рабочий контингент, не все вакцинированы. Вот учителя, они вакцинируются, уже вторую прививку получили, а они пока боятся. Гьадаз лугьузва райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, гьар гьафтеда, гьар юкъуз саки лугьузва, гъавурда твазва, вичи сифте яз раб яна къалурнава чешне яз. ГьакӀ хьайила куьне заз чиз чкайрал советди хуьруьн, ва куь медработникар, куь генани гьабур кардин гъавурда хьана кӀанзавайди. Куьне заз чиз халкьни гъавурда туна кӀанда. Ма куьне обходар ийидай вахтунда гьихьтин хаталувал аватӀа, гьам эгер садакай акатна хьуй, виридакай акатзавайди, вири начагъзавайди. Ам гьикьван четиндиз ахпа физватӀа процесс адан. ГьакӀ хьайила, гьабуруз кӀан тахьунни куь тахсирни квез са гьикьван ятӀа. Нет, мне кажется, это средства массовой информации по телефону они. Это всё, мне кажется, из этого. Там всякие фейки пустили. Куьне яна дуьз лагьана, вакцинация? У меня пока антитела есть, я потом сделаю. Ну, гьа куьне гъавурда туна кӀанзавайди я, заз чидайвал. Квез агалкьунар хьуй, куьне заз чиз халкьди куьне раз кьин кьунвайди ятӀа духтурриз фейила, куьне гьам кьилиз акъудна кӀанда гьа. Ну, конечно, жезмай кьван пока с посильными средствами, то, что нам, чавай жедайвал чна ийизва, хотя вот видите сами, приспособленное помещение. Нам сказали, что построят, я не знаю, Это уже. Куьне арза гайиди яни аниз? Ина детский врачар квез туш яни, талукь туш? Нет, нет, мы только на первой помощи и по детству, и по взрослому. Агалкьунар хьуй квез, сагъвал хьуй. Шамил Романовна, накь чун Гуьне патан Пеперхуьруьз фенва, и соцсетра кхьена ихьтин са хейлин вахтар ихьтин арзаяр гуз, гьа хуьруьн агьалиди, кӀвале начагъ аял ава ва духтур патай чпиз ихьтин бес кьадарда куьмек гузвач, бес кьадарда яб гузвач. Ахпа чкадал фена чаз акуна гьакъикъат гьикӀ аватӀа, ахпа чун медпунктунални фена, абуруз медпункт авач, чаз акурвал, Пеперхуьре медпункт авач, авачтӀани абуру кӀвал арендоватьна чпин бубадин, гьана къуллугъзава. Ахпа санлай куьне гьа кӀвалах гьикӀ гуьзчивилик кутунва, гьа и арзадиз вуч жаваб гуз жеда квел? Арза чаз атай вахтунда чна сразу реакция гана, лично я сама выехала на участок. Гьа дишегьли. Ана кӀвалахзавайди чаз авай са средний медработник, фельдшер. Эта зона, село Пиперкент, находится в отдалённой местности и относится к Шихикентской врачебной амбулатории. Шихид хуьрехъ галаз, сельский поселение. Ана ава ирид хуьр: Хтун, Сальян, Новый Испик, Зухрабкент, Пиперкент и Буткент и Асаликент. Гьа ирид хуьрни относиться жезва Шихид хуьруьн амбулаториядихъ. Чаз уже шумуд йис я гьана участковый педиатр авачиз. Уже кьвед-пуд йис хьана участковый терапевтни авачиз. Свободный вакансияр гана Минздравдиз, из года в год гузвайди я, но миллион гуз хьайитӀани, инсанриз, духтурриз акьван къвез кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа отдалённые сёла, кӀвалахиз четин я лугьузва, рекьер чпиз физ-хквез залочка я лугьуз, къвезвай-къвезвай духтурдин отказываться жезва гьа зонада. Чаз гьана авайди уже геждалди кӀвалахзавай фельдшер я, кӀвалахзавай дишегьли, Жемиля лугьузвайди. Садрани мад и йисара чаз я жалоба хьайи туш а дишегьлидилай, ам кӀвалах галай хуьряй къвезвай кас я. Сайтар хуьряй. Сайтар хуьряй. Яшамиш хьана жезва, чаз маса кӀвалахдай кас авачиз гьа хуьруьн къене, хуьруьн къене официально 180 человек зарегистрировано. Чкада аламайди ялда са 100 кас, 120 кас алама, я аламач, алай са 20 кӀвал я лугьузва. А касди лугьузва, зун физ гьар юкъуз фин ийизвайди. Маса йикъар тахьайтӀа нянихъни хквезвайди я, тамай фена, тамай хквезва, кас кӀвалахни ийизва. Чаз кӀан хьайила даже маса хуьруьн къене чна жагъурда лагьай вахтунда касни авач кӀвалахдай. Ну, мад зун фена лично с проверкой, когда выезжала, мад этот человек был на своём рабочем месте. Куьне лагьайвал, пункт авай туш фельдшерский. Чна ам гун авунвайди на строительство. Минздравдиз заявка ганвайди, что там нам должен быть пункт. Чна арендовать авун домовое хозяйство сада кӀвале авайди я. Гьана кьабулзавайди касди. Мад, когда мы проверили, журналарни проверка авуна, обходдин журналар авайди я. Каждые 3 дня у этого человека запись в каждом доме. А кас лугьузва, заз четин туш 20 кӀвал я лагьайтӀа гьанал. За фена гьа пуд юкъуз, хотя за квез лугьун, чи стандартрал, чи приказрал, ам гьар пуд юкъуз хьана кӀанзавай туш абурун кӀвале. По приказу, если инвалид первой группы, да, она обязана посещать раз в месяц человека. Если инвалид третьей группы, второй, если у кого хроническое заболевание, они в 3 месяца раз стабильно посещают своих больных. Ну, ада лугьузва, заз четин туш, ана алай 10-20 кӀвал, зун атай вахтунда абуруз пунктунални къвез кӀанзавач лугьузва халкьдиз. За авун обход, гьикӀ вуч аватӀа хабар кьуна хквезвайди лугьузва. Мад жувни фактризни проверка авур вахтунда фактов о том, что она ненадлежаще работала, мад на тот момент мы ничего не выявили. А журналда запись, маса халкьдихъ галазни за лично я разговаривала, телефонда рахана, правда, заз акунач. Гьабуру лагьана чкадал, чаз, конечно, хьайитӀа духтур кӀандай лагьана, духтур авач абуруз. Духтур талукь туш. Духтур авач, духтур Шихид хуьре жез хьайитӀа гьам гьана жеда. Гьанани авач. Чна инал полставкадал чи Кьасумхуьруьн, ЦӀийи хуьруьн духтурдиз полставка гана, гьада обслуживатьзавайди гьа чка, гьамани вичин неделяда кьве сеферда, гьамани гьа и жалоба кхьейла, ам отпускда исятда духтур. Неделяда кьве сеферда выезжать ийиз Шихид хуьре килигзава. Гьа вичин сятералди. Без полставкадал, ада вичин ставкадал алай кас я инал. Чара авачиз, гьа гьакӀ вегьена духтурдал на полставки, на вучиз думади чаз медработникар бес жезвай туш. Средний медработникар более-менее бес жезва, а врачар нам не хватает. Я чаз гьа хуьряй йисар я скорыйдиз верд авуна, садани. Пис хьанвай. Чна гьар ежемесячно ийизвайди анализ. Гьи хуьряй, гьикьван скорыйди вызовар хьана. Я Шихид хуьруьн патай жедай туш вызварир, вучиз лагьайтӀа вири хуьр кӀвалах галайбур я, гьанал алай хуьрер сад-садал. Абуру йифиз эверайтӀани фельдшер къвезвай гьанал чкадал алайди. Мад уже йис кьве лугьузвай пипӀер хуьряй я вызовни тутуна. Гьакьван пис ваз хьана хьайитӀа, гьакьван килигиз хьана хьайитӀа, абуру скорыйдизни эвердачни? Гьелбетда. За гьа гаф лугьузва. Ну, инсанриз икӀ кӀанзава, инсанриз кӀанзава гьарда кьилихъ, чпин кьилихъ са духтур хьана, медработник хьана. Ну, алахъдай кӀвалах туш, акъатдай кӀвалах туш. Ада гьар пуд юкъуз за и то, за адаз лагьайди, на кхьена каждые 3 дня ви журналда, на каждые 3 дня. Са патахъай, может, чӀуру вердишарни авунвачди гьабур. Абуруз кӀанзава назначениярни чпин кӀвале авуна. Сколько раз зи кьилив атана, абуруз кӀанзава капельницаяр чпин кӀвале. Чаз ихтияр амай туш, объяснять ийизва. Исятда лугьузва, ни халкьдизни лугьуда за, абур, квез чир хьухь райондин эгьлияр, зи кьиливни къвемир, я куьмек, медицинский работ, я врачебный амбулаториядизни фемир, садани капельницаяр на дому ийиз хъийидай туш. Я амбулаторияда ихтияр авач. Приказ министерства отменён. Стационарный къайдада? Только в стационаре под контролем врача на месте. До этого атӀа йисара гила зун даже къведалди авай тир стационар на дому даже, когда разрешалось дома открыть стационар, капать назначение врача. Амбулаторияра ихтияр авай тир. Исятда ихтияр амач. Лугьузва, хъана стационарда, дневной стационар хьиз, атана куь процедураяр авуна, ахлад. Вучиз лагьайтӀа, пака хьана хьайи последствия дармандикай, это средний медработник должна отвечать. Поэтому квез хъел къвемир, квез каждый раз фин за навстречу, за гала лугьуз жедач, гьа дишегьли, первый раз за эти годы мад гьа дишегьлидилай заз хьанвай жалобы. Мад икьван йисар за муькуь жалобани поднимать авуна, зун авачир вахтунда. Жезвай куьмек чна, чавай жезвайди вири куьмек гудайди я, если гьахьтин моментар хьун хъувун хьайитӀа, гьадаз гьакӀ отказать авуна, гьадаз гьакӀ грубить авуна гьа дишегьлидиз, можете сразу мне позвонить, я разберусь на месте. Но данный факт мы проверили, не имеет места. Ну, Шумейра Романовна, гьелбетда, ну, куьне лугьузва, 120 кас авайди, амма еке халкь я. Адаз къуллугъун чарасуз я. ГьакӀни ирид хуьруьн участковый духтур тахьун, аялрин духтур тахьун, педиатр тахьун, им чӀуру гьал я ман. 3000 кас ава чаз ирид хуьруьн къене. Ирид даже муьжуьд. Куьне министерстводик эцигда ахьтин месэла. ГьикӀ гьалатӀани кӀвалах гьалнаватӀа, им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, исятда алай девир ихьтин, квез виридаз малум я, лап чӀуру гьалда ава мад. Мад и начагъбурун кьадар коронавирусдин артух жезва. ГьикӀ физва гьа дагъдин пата гьа кӀвалах? Гьа, между прочим, тьфу-тьфу, гила вили ягъун туш, чаз гьа хуьре садни хьанач. За этот год пипӀер хуьре садни хьайиди, Шихид хуьре хьана пуд больной. Пуд. Начагъвал хьайиди коронавирусдикай, гьамани сад къатканвай тир Дербентда, гьадан юлдашдизни хьана, ахпа садаз кьилди мад хьун, гьам чина къаткайди я. Но чаз гьа зона, именно гьа горный патар, Улугаталь, Шихкентский зонада тӀимилбур хьана начагъбур коронавирусный инфекцияди. Ну, ам хъсан, ам я показатель. Чаз гьа хуьре садни хьанвач. Ну, вакцинация авун чарасуз я. Вакцинация виридаз алакьун кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа особенно ни икӀ ни дишегьли лугьузвай, начагъ лугьузвай, давление авай касдиз, хронические заболевания. Инсанри вирида лугьуз къвезва, зун начагъ я, заз ихтияр авай туш. Наоборот, хроническое заболевание, такие как артериальная гипертония, ИБС, сахарный диабет, это показания к вакцинации. Противопоказания, если в это время гьа обострение аваз хьайитӀа, высокие цифраяр аваз хьайитӀа, 200-лай алатзавай давление. Если гьам арада къаткана, сердечный приступ затӀ аваз хьайитӀа, сахарар хкаж хьанваз хьайитӀа, гьа вахтунда ихтияр авач. Но вуч само заболевание, в первую очередь надо прививать именно вот их, в первую очередь. ГьакӀ ина, у нас тоже уже медработники 70% почти все привиты, остальные сейчас больше 80% сейчас начагъ хьанвай медработникар. У кого амай гзаф высокий титр антителари чавай хкуьриз жедач, амма почти все привились. Но население чеб хьана кӀанзава заинтересованы по своему здоровью. Гьикьван ятӀани, вучиз лагьайтӀа пака ина чаз мад ина хьун хъувуна температурищар, чаз сифтени башламишайди Макьарилай, ДаркӀушрилай, исятда мад гьанлай башламишзава. Ну, еке хуьрни я, еке хуьрни я, приезжияр гзаф ава, инра анлай хтанвай гзаф приезжияр ава, ни гьанан хизанралди мад башламишна температуриз. ГьакӀ ина зи, мне квез, всем жителям, я всех агитирую, сама тоже лично привилась. Жуван родителярни прививаться хьанвайди я. Чем заболеть этой коронавирусной инфекцией, последствия очень страшные. Последствия ужасные. Мы видим каждый день больных. Поэтому лучше идите на вакцинацию и будьте хотя бы на какой-то период времени вы защищены от этой инфекции. Особенно исятда цӀийи штамм лугьузва, индийский, да, штамм, индийский штамм очень тяжело протекает, жегьилриз особенно. Гзаф хьанвалда 25 лет до 40 лет мичай хьайи инсанар. И прививка авуни коронавирусдин, яшар дегишвал хьанвани? 19 йисалай, 19 йисалай, до 18 лет и беременным противопоказания пока. Пока что противопоказания, они говорят, что в дальнейшем гьабурузни ихтияр гуда жеди цӀийи форма акъудна хьайитӀа. А так 65 лет и старше, наоборот, показания. В первую очередь вакцинировать я лагьанва гьабур. Ну, гьам гьардаз вичин вакцинация, вакцина. Спутник, например, Гам-КовиВак, он, или ЭпиВак лугьузвайди, он хорош для 65 лет и старше. Более в лёгкой форме будет протекать. Чаз Гам-КовиВакни ава, чаз ЭпиВакни ава. Сейчас у нас дозировки есть. Кому кто чпивай иниз атана, очередярни жезва, къвез жедай тирбурувай, мы организуем. Гьанал фельдшердини, гьанал сельсоветдини кӀватӀални инсанар определённое количество хьайила, кӀваляй экъечӀ жедай тирдавай кӀвализни физва, кӀвале язва. А так в пунктунал организовать авуна выездной бригада фена, гьанал чкадал язва. Чизва, иллаки чӀехи хуьрера чи съёмочный группани хьанвайди. Чухсагъул, Шумил Романовна, вучиз, значит, районда куь медицинский рекьяйни гьар жуьредин къуллугърин программаяр себеб яз, са хейлин абуруз эцигзава медпунктар авазва кьван, гьалисан капитальный тахьаз. Цумурдал хьуй, икьван йисара тахьай чаз са йисан къене Цумурдал эцигна, Испика эцигна, гьа зонада как раз Шихид хуьре ждём, гила чаз Буд хуьре эцигзавалда гила. Гьа пата авай чаз, мы, гьа и пипер хуьруьзни ганвай заявка. Вириниз, где у нас нету, где чкӀанвай чкаяр, уже гьи йисарибур я вири ФАПарни, вириниз. Чаз Минздравди исятда выделять ийиз, чаз программаяр ава специальный. Чаз и хуьре и йисара гзаф цӀийи ФАПар, модульный ФАПар эцигзава маса чаз. Чпи кӀватӀални, вири условия, вири горячая, холодная вода, вири уже оборудование аваз хкизва кӀватӀална. Сара, санлай чи халкьдин сагъламвал важиблу я, гьада къаравулда акъвазна куь чан сара. В первую очередь, да, желаю нашему населению, всем нам здоровья.